njani? Akho nto zotsho mandiqala ndibulise phaa eNdlovini kuqala ndinayo into yobulisa eNdlovini apho. Ndlovini inkandla nase-social distance izibonele FM iku-98.2 Ya into zam ndiziphethe kakuhle zotsho apha zotsho kwabulisa kumphulaphuli besibonele FM ndikubona ingathi uyagqitha apha uqonda uba mawungene ikho le nto ufuna usichazela yona emnandi oyiphethela abantu basendlovini. Ewe tata mani, Yeah. mandibulise kuwe kuqala. Yeah. Ndibulisa nakubaphulaphuli bakho. Yeah. Ndibulisa nakubaphulaphuli eNdlovini. Endlovini. Yeah. Ndifuna icace loo ndawo because Yeah. yindawo endihloniphe kakhulu, indawo endiphuma kuyo. Ewe mani. So ufuna ndikhankanya apho ndihamba khona. Okay. Zotsho kuyabona into yoba ukhona umqhamsho omnandi ozawenza kwiveki ezayo ndikhe ndawuthi rhetshe kancikane ke ngokufuna ukuchazela abantu basendlovini into yoba emonini ningalibali into yoba phaa kwazotsho Tonton Lounge ukhona umcimbi ozobe umnandi phaa owenziwayo nge-5 kaJulayi apha ku-2025 unoMasikhande phakathi. Ndivile into yoba ke ingathi ngumlaliso bubusuku bonke nam ndawuqhensa apho ke kude kusephandle uba ngaba ithuba likhona uba ndenze njalo kwiveki ezayo. Khakusichazele kancikane nje zotsho malunga nalo mcimbi uphaa kwazotsho into kanene Uzotsho Chilla Lounge. zotsho Chilla Lounge ya. Tatam, kwazotsho nge-5 which is Saturday. Yeah. Sabe sinodlwabevu le-event kaMasikhande phaa. Oh, Indoda enkulu ke ndiyifene yale ndoda enkulu uTornado. okay. Nguye oyona main artist ezabe isonwabisa phaa kakhulu. Okay. Eyona nto siyenzayo phaa ingamandla kuzama uphakamisa umculo wethu, umculo kaMasikhande. All right. So sinemvumi ezizabe ziye ziyobonisa italente yazo. Okay. So sithanda kakhulu ukuba okokuqala ndiphakamise indawo yam. Yeah, endlovini ya. Indlovu iphakame because ezi zinto azikho wena apha elalini kwiindawo esihlala kuzo. Yeah. So ndiye ndithanda ukuthi mandibe ndiyazisondeza ebantwini, ndizise ebantwini, Okay. inxalenye futhi yophakamisa umculo kaMasikhande. WakaMasikhande. Ngoku uzama ukuthi ke ngoku abantu basendlovini ubaphethele mhlawumbi izinto abadla ngozibizela kwezinye indawo kodwa bengazibizelwa ndlovini. Uthi ke wena unguzotsho into yoba mna ndinguzotsho ndithi ke ngoku le nto nidla ngoyibizela kwezinye indawo mna ndizisa kule ndawo nikuyo abantu basendlovini. Isithebe siphaa tata. Isithebe siphaa wonke umntu uphakelwe phaa ngala mini. Umuntu uphakelwe. Hayi ke ngokuqinisekileyo ke zotsho abantu abazawuthi bayanqwenela ukuba khona phaa khapha directions kancikane nje kumntu ozawuthi ebonini mna ndisuka kwenye indawo kodwa ke ndiyanqwenela uba ndibe khona mhlawumbi uzawuthi hayi nam ndiyifeni yale ndoda uyifeni yayo uTornado umzekelo okanye mhlawumbi ndiyifeni kabani owabe phaa ngala mini okanye ndiyifeni kasisa naye uzabe khona phaa ngala mini. Ndifuna into yoba undiphe ii-directions ndisuka mhlawumbi ngasedevti ndifuna uba undichazele kakuhle ithini uba ndifike kwazotsho. Eyona direction ilula kumntu ozidrayivelayo. Okay. Ungena ngasemangcwabeni. Okay. Ungena kwakho emangcwabeni uyahamba kwakho apho uyawuphinda umise khona. Indlela oyawudibana nayo ugqitha ibala because kunebala lebhola elingakwa-VPU kwiikhonteyina ezibomvu. Yeah. Uyaligqithela bala. Ukonyuka kwakho ungabuza ke nasemntanini. Okay. Nasemntanini ubuze nje kwazotsho. Okay. Umntu ohamba nge-public transport ndiyathanda uba mhlawumbi ohlike eluleka esikolweni apha kwicala laseHarare. Right. Then onyuke aye ezitendini. Xa efika apha ezitendini athi phaa ezitendini kule ndawo kuthiwa kuyo acele kwazotsho baboniswe kwazotsho abantu bazamsa straight kwazotsho. So uzama undixelela into yoba ngala mini iyawuba bubusuku bonke iyawuqala ngabani ixesha? Mhlawumbi phaa ngabo-5-6 amaxesha Ngorhatya. Then ubusuku bonke. Ubusuku bonke. So nam ndabe ndikhona phaa undibekele ntoni ngala mini kwenze umbekele inantsika umbekele nje indawo ochopha ezawufika ukuthi hayi so bantu ndibekeni kule ndawo madoda. Wamkelekile. Yeah. Sabe sendaweni eziphezulu phaa. Okay. Bekele ndawo. Hayi ke zotsho mhlawumbi kumntu othi uyanqwenela uba khona mani phaa ngala mini ozawuthi heyi hayi bendikhe ndawuvala utata ethetha mani walesini kodwa khange ndifumane ithuba lokubuza okanye mhlawumbi olokuthetha kunye naye mhlawumbi ngobanika iinamba zakho mhlawumbi into uzawuthi mhlawumbi ndifumana ii-directions apha ndiyalahlekela afowunele wena zotsho. Ewe tata bani, inamba yam. Yeah. 067. Okay. 698. 72. Yeah. 68. Kawuphinda kokugqibela. 067. Yeke. 698. Right. 72. 68. Yeah. Sasigqibela kudala ke nado into ezinje into yoba kuthiwe bubusuku bonke sasigqibela ngala xesha Ipotsoyi. labantu abantu begibela imfene.
zigqibela zinqabile. zinqabile. So uZotsho ke siyabulela mani. Ngoba ke sithela ngomkhakha kaMasikhandi apha. So siyabulela Zotsho xa uza nezinto ezinje ngethemba lento yoba ke awuqali awugqibelisi ukuza nomcimbi onje. Xa uqomba unalo ithuba nsithi hey Sobs ndifuna uphinda ndibuye mani kwakhona mfondini ndithini na ndizotsho uba ngabe itshansi ikhona buya buthi. Uze kubantu bakuthi abantu baseNdlovini ndiyabazi ke bayawuthanda uMasikhandi abantu abazithandelayo kumculo kaMasikhandi abantu baseNdlovini ngethemba lento yoba ke Zotsho kuzabe kumnandi kunjeya Nando uyafuna ungqina into yoba nyhani ngokuqinisekileyo ngoba akho loo nto ndifakwe kwiposta apha andiyava ndifike njani eposteni. Hayi ndiyafuna ukungqina ndawube ndikhona kudala abantu baseNdlovini besifuna in fact iCape Town yonke kudala ifuna ibuza uba Tornado kanti udube phi andifumaneki lula ke ndandifumaneka gqithi ngelaa xesha ngoku noko umntu ukhulile akukho lula uba ndifumaneke kodwa ke ndizawube ndikhona ngoba busuku bakwaZotsho ndihamba nabafana bam niyayazi ke xa sidibene ngeenkcukacha ezithe vetshe nezinye izinto ke guys nisitshekhe efowunini nakoFacebook sikhona ubusetshe Tornado ntenteni san-update ngeento ezidibene nento yoba kungenwa njani yonke into ukubheka phambili. Inkosi kaBhuti sabulele ngethemba lento yoba ke